Belai hambai pila joto hasteni ti prasarokno hasteni lukurokno joto sini 20 dofa ti prasarokno pila jotono sanja jorani ani hamjakma tei khulumaya phare ang kisisa Facebook live ma phaikha tamani hanba thangnai salnai saltham sakang chini Jamatia hoda song press meet khaimani belai khane hambai borokno chini Jamatia hoda okra tei joto chini Jamatia to phasongno borokni press meet khaimani violence ta khaidi tiprasa bai tiprasa bulai tok laitang laidi dogan horok taro laidi nauk huk ta tokhru laidi kena tang laidi tiprasa bai tiprasa property nosto ta khai laidi election ni jorabo o 2 tarik je result romani yagulo kebu violence ta khaibai di hnei borokni je press meet khaimani belai khena hambai sini tiprasa rokno alert khairmani bagui pia okok thaisa sanani musukha teisa sakangno jefro Bidhan Sabha chongmari election declare okhene teisa sakango press meet khainani tongmani pia borok khairaglia bono belai kha khamu tei borok press meet khainani tongmani thangnai 2019 8 January Madhav Bario chini tiprasarok kokjak phuro chini tiprasarok ambulance bai tilangei thangphro bujak phimani tokjak phimani kokjak mani o CAB bill ka sophro aprobu chini joto tiprasa joto chini dofarok 20 dofani samajpoti rok press meet khainani tongmani phia tomani khailia bono to saimanlia tei kaisa lai thangnai 2022 June mase 12 tarik Amarpur amsayo tiari mairang eba thal sorao sini hani bubagrani kaya snawi kaya o khuk tui musukha kaya no lathi rolaikha paitha gokhe kaya no hors hok salai pailaikha aprobu chini Jamatia hoda samajpoti tongnai rok joto kongthai barani samajpoti tongnai rok press meet khaiei omotahai ungmani chaya omohai khlaimani chaya hnei press meet khai khangkhe chakhamung pia 2 tarik o election chongmarini result ronani thangei tongo bono ang social media tei Facebook live tei koinani musugu joto tiprasarokno joto hastini lukurokno kebo violence ta khaibai jadi kebo bulai tok laitang baidi democracy ganatantra o jamu sukmani jotono jar rokha oro kaplai kese ungnai pia kaplai kese ungmani yagulo sak by sak dofa by dofa tiprasa by tiprasa kebo bulai tok lai ungya tongkhai chanai pia ba belai khe dukho nangkha sini oha amani bubagrano jefro 2022 June maso 12 tarik Amarpur am saitiari mairango bubagrani kaya no khuk tui musui
bubagrani kaya no lathi rawi bubagrani kaya no soksai pailai pro afro sini o Jamatia hoda Jamatia society Jamatia somas action nana ni tongmani press meet khai fanu rona ni tongmani omo haying mani chaya pia ba afro tangile sini Jamatia ni hoda Jamatia society tangi siring tongkha Simon lia pia ba election ni sekang jepro election declare awu boni sekang press meet khaina ni tongmani ke bo amata hai tang bai jadi ke bo violence ta khai bai jadi hanai press meet khaina ni tongmani bonono nang tini ma phaika tini ang ma phaika Facebook live bo kisi sa for example rawi sana ni musuka violence ta khai di hi hofana jepro Chibok sukna ni ru phiroknai Chibok sukna ni phitoknai afrole phiroknai Latha nai tugui tawgani chesta ma khainai gobang mano sini tiprasarok omotai khlaiwi jaga wo attack khaijakha jaga wo bujakha bulai toklai ingkha property nosto nglaikha sak bai sak mokhang nailai angkha dofa bai dofa sasarara nanglaikha जों केबो हाइतां जाबायदि 2 तारिख नि यागुलो 2 तारिख नि परेwo जों केबो violence खाइलाया tei जों अमता हाइ खलायै violence खाइखांखे सिनि तिप्रासा थानसांमाया सिनि दफा थानसांमाया कुंथाइ बारा बुथुंमाया सिनि yok samung sokphaya सिनि फियक जागमुं sokphaya खानाय हाइनि बागै केबो violence ta khai bai jadi keplai kese ngnai thengrung thenglai tangba keplai kese ngnai phia teisa sekang sini Jamatia samaspati rok Jamatia hoda okra rok moyal panchai rok lukuni chokdri rok election declare rok hen omno press meet khai sawi rokangke teisa sakha jotono na hambai jotono na khulumbai kha